When yuh go grave digging and a drink free rum. Go suck yuh ma. A mi any guy seh it. Batty boy, go suck yuh ma. Go suck yuh bloodclaat ma. So mi kill yuh. Dat man, mi can't beat mi. A mi any guy. Bring your fi yuh, go suck yuh ma. Yeah, bring your fi mi. Yeah. Bring your fi yuh pussy, well, go suck yuh ma. Mi bumboclaat kill yuh. Fi what? Come out of Richard place, man. Now Richard a come, come out of this bumboclaat, go suck yuh ma, man. Yuh think yuh nuh bad man fi mi? So mi get one, so. Mi bumbo well kill yuh, batty boy, go suck yuh ma. Dat man, weh yuh kill mi for, Jenna? Yuh nuh bad man, bring your Richard, Richard, Richard a come. You coming trending around a lot. Ah, okay, but you didn't check me and give me a hit. Okay, this is Mr. Humber Mansa Musa. Okay. Mansa Musa. Okay, this is a travel and the bank. Yeah. Okay, today I make $9.5 million. Yeah. And I give away $2.5 million. Yeah. To all the poor and needy this morning. Yes. And today I'm traveling down the fucking bank. Yeah. Could you believe it? Couldn't believe it. Okay, well, I'm in Texas today. Yeah. And tomorrow, I will be in Colorado. Colorado. Out there. Calabar, yeah, mi boss. Calabar. Don't fuck with mi boss. Mansa Musa. Ugly another contest. Who yuh seh ugly? Dat di man deh ugly? Alright, hold on. Cause mi want di people dem tell mi this. People, talk to mi. Who unu feel like ugly? See mi? A dat di man deh ugly. A dat di man deh ugly. Eh? Yeah, man. Wah mek yuh seh him ugly? Look pon him, man. Yuh see seh him Wah mek yuh seh him ugly? Look pon him mouth. Yo, yuh mouth. Mi have good teeth inna mi mouth, and yuh have one teeth inna, two teeth inna. Two teeth yuh have? Weh a mi teeth deh? Alright, so yuh seh yuh prettier than him? Yeah. And weh yuh seh, yuh prettier than him? Yeah. Alright. Pot roast pork and akaluka gravy. With dat pon yuh head? How yuh mean? Di Rasta yam pussy, yuh know. Yuh never know. Yuh better know bloodclaat now. Yuh know so much white gyal have Rasta. Cause dem suck out di gyal dem akaluka. But mi think seh Rasta dem have a white gyal dem. Yuh nuh fi think nothing, man. Yuh bumbo hole, man. Cause yuh know, mi know seh white woman love frowsy man, yuh know. Yeah, but mi nuh frowsy. No, but mi never seh yuh. And mi still nuh beard, so mi nuh bloodclaat frowsy, yeah? Yeah? Eh? So yuh seh Rasta dem a eat? Yuh all a wi, all yuh too. No. No, mi nuh Rasta. But that's it deh in Jesus' name. Unu hear him? Yeah, man, dem fi hear mi, man. I mean, dem dirty stinking bullshit, yuh know. One man have bloodclaat against the world, yeah? Yes. How yuh fi deh yah big up yuh one time and over sand and yuh live yah so wid man? Nothing bout yuh. Yeah. Yeah, nothing bout yuh. Mi a mek di man throw yuh out again. Mi a go mek di man throw yuh out again. TikTok, no man can't throw mi. Mi a celebrity. Nothing bout yuh. Which part a yuh a celebrity? Nicki Minaj know yuh. Yuh a smaddy. Nicki Minaj know yuh. Oh, mi nuh know she. Blam dem know yuh. Yuh a smaddy. Mi a smaddy. Yuh a smaddy. She must know mi. Nicki Minaj nuh know yuh. Yuh a smaddy. She must see mi pon di bloodclaat TikTok. Mi a bad gyal. Want it gyal. Nothing bout yuh. All yuh good for, fi man throw yuh out. See a gyal a wicked gyal. Which man a throw mi a pussy one? Di one weh yuh a catch wid now. Let yuh bloodclaat throw yuh bumboclaat, mi a bad gyal. We have video. We have bloodclaat video. Alright, mi people, see Delroy, and this a mi friend Delroy. A fisherman, catch a big fish dem, gi gyal. Wah yuh seh do again, mi boss? Wah yuh seh? Yes. And when yuh do di big fish when yuh catch him? Take it go gi gyal. And then, weh yuh drop down for? Drop down fi hungry. Delly, that you. Delly drop down and see inside and suppose him did drown. I can't swim, I make it worse. I can't swim. That's why yuh alone nuh fi go see. Hey, Chumsy! Yuh alone nuh fi go. Chumsy! Yeah, that why dem ask him what, what, General? Drop down, drop down and dead. He said, what you said Delly can't do? He can't swim. And I right there, you see it too, you fucking very well. Yeah. Yuh know seh yuh dead though. ever go a deep sea? So suppose di boat turn over. Wah yuh do, Delly? Better hold a wood. Yuh better hold a. Yeah, man, tell Delly fi do. A piece a lumber. A piece a lumber. If yuh see none. Yeah. If yuh see none, just take a minute. So Delly a go a sea and know seh him can. Yeah, yeah. Yeah, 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 mi tell yuh something, Jack. Yes. That's a serious drop yuh get, man. Yes. A serious thing going on. But fi mi and him grow and him drop mi, I left him, yuh know. Dem man pliers. So what yuh mouth? Yo, unu ready? Yuh can't fix it, mi a fix it. Unu ready? Borrow one gun. Yuh ready? I want chocolate. Slide, what slide? No. Yo. But tell man hungry, tell di place blurry down. That's why mi see man out a road. Yes. String, string. Yes. This man come like a sound. Yeah, man. Man come like a sound. He shock yuh. Ticket we a go. As I seh, hear dem nuh. She was passing, yuh know, and hear dem nuh. Lord, she gone look fi madman now. And mi dem a talk, yuh know. And yuh a mek mi a madman, people. Because mi nuh want none a dem stinking slimy mumma. And mi nuh want none a dem stinking slimy sister dem. Mi nuh want none a dem stinking slimy family. Yuh understand? So through dat now, dem see mi as a madman. Because dem nuh got no family weh fi dem jaws qualify. Nor no standard to wear round my neck. Not even fi hold wid hand, maybe I have to go use other. Not even fi hold wid crane grabber. Yuh mi seh, because crane grabber have to tek up cane fi mek sugar, that's wi habit fi to use. Yuh see mi? And through dat now, yuh know, youth, unu nuh fuck around jaws man. Jaws man don't fuck around people. Yuh see mi? Unu see mi princess a come check mi. Weh di fuck? Unu see mi, mi a nuh batty man. Mi a nuh, unu a man, yuh know. And di two a unu sit down, unu even know if a constant, a constant go fuck unu one another. Before unu look her, before unu give her some lyrics then, unu come wid fuckery. Unu a cartoon youth. Eh? Yuh know, yuh can imagine, unu see princess a pass, and unu have mouth. Eh? Before unu seh something sensible into di girl, eh? She will tell unu fi suck unu mumma too, and unu can't do her nothing. I can tell unu dat. Pussy hole. See him deh, people. See him deh. So him a walk good yah now. And when if walk, yuh know, people, him a hop. Look, him a walk good, people. Look, see seh him a hop. It's when if walk, a be hop him a show yuh. Piper dem! Big up, big up! Haile! Ah, mi boss! Yuh see people, see seh him a hop.